Пурте ташлар! Сывлӑхпа спорт кунӗнче Шупашкарта пӗрремӗш хут чирлидер спорчӗн фестивалӗ иртрӗ. Ӑмӑртура Чӑваш Енре тата Тутарстанра ташӑ ӑсталӑхне туптакан пин ача хутшӑнчӗ. Чирлидинг спортне кӗскетсе чир теме хӑнӑхнӑ. Вӑл пирӗн ҫӗршывра нумай пулмасть аталанма пуҫланӑ. Унта акробатика тата гимнастика хусканӑвӗсенчен тӑракан ташӑсем кӗреҫҫӗ. Кун пек ташӑсене ушкӑнпа икшерӗн е пӗччен тухса ташлаҫҫӗ. Чылайӑшӗ спорт ташшисене виҫӗ-тӑватӑ ҫултах килет. Ачасем пӗтӗмпе вунӑ тӗрлӗ тӗсре хӑй пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Чир спортӗнче Элӗк, Канаш тата Шупашкар ушкӑнӗсем мала тухрӗҫ. Хусантан килнӗ ачасем вара тӗрлӗ ҫӗршывсен ташшисенче чыстисем пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем малалла Чулхулара ирттерме палӑртнӑ Раҫҫей ӑмӑртӑвне кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олеся Русакова, Александр Петров.